Bienvenidos a nuestro canal. Aquí encontrarás historias fascinantes y emocionantes que te transportarán a mundos llenos de aventuras, sabiduría y amor. Te invitamos a suscribirte para no perderte nuestras próximas historias y ser parte de esta comunidad de amantes de la imaginación y la inspiración. La leyenda de La Llorona. Un relato de desgarradora belleza y horror que ha sido transmitido a través de las generaciones en América Latina, encierra un misterio que ha cautivado a las mentes y los corazones de quienes la han escuchado. Es una narrativa que se ha convertido en parte intrínseca de la identidad cultural de varios países latinoamericanos y que ha inspirado tanto el temor como la compasión a lo largo de los siglos. Esta leyenda, con su origen profundamente arraigado en México, se ha convertido en un ícono del folclore latinoamericano y ha alcanzado notoriedad en todo el mundo. La historia de La Llorona es una amalgama de amor apasionado, traición, desesperación y un lamento eterno que resuena en las noches silenciosas. La esencia de la leyenda de La Llorona se basa en la figura de María, una joven cuya belleza deslumbrante a menudo se compara con la de las estrellas. Pero detrás de esta belleza se encuentra una historia de amor prohibido y tragedia que ha conmovido a generaciones enteras. A lo largo de esta exploración minuciosa de La Llorona, desentrañaremos los orígenes de la leyenda y cómo se ha adaptado y transformado a lo largo de su extensa historia. Viajaremos por las regiones de México, Guatemala, Colombia, Perú y El Salvador para descubrir las variantes únicas de esta historia en cada país. Exploraremos las épocas en las que estas versiones se originaron, lo que nos permitirá comprender cómo se han fusionado con las identidades culturales y las tradiciones de cada lugar. Cada capítulo será una puerta de entrada a una dimensión de misterio y emoción, donde las noches iluminadas por la luna y las aguas oscuras de los ríos se convierten en testigos de los lamentos de La Llorona. A medida que avanzamos en esta inmersión en el universo de La Llorona, descubriremos los temas recurrentes de amor, traición, redención y eternidad que hacen de esta leyenda un tesoro invaluable de la herencia latinoamericana. Este viaje nos llevará por las profundidades del folclore y la psicología humana, ofreciéndonos una perspectiva única sobre la forma en que las culturas interpretan el dolor y la pérdida. Acompáñanos mientras exploramos la leyenda de La Llorona en su máxima expresión, desvelando sus secretos más oscuros y su profunda conexión con la identidad de América Latina. El río de las almas perdidas. En las profundidades de la noche, un río serpentea a través de un denso bosque. Su agua oscura y misteriosa refleja la luz de la luna. A orillas del río, bajo un sauce llorón, se encuentra una figura vestida de blanco. La luna llena ilumina su rostro pálido y lágrimas de tristeza fluyen de sus ojos. Es La Llorona, la mujer que llora. Sus lamentos se mezclan con el susurro del viento y el murmullo del agua mientras busca eternamente a sus hijos perdidos. La casa encantada. En un tranquilo pueblo, una antigua casa colonial se alza con un aire de misterio. Los lugareños cuentan historias de lamentos desgarradores que emergen de la casa durante las noches. La Llorona se cree que ha encontrado refugio en esta casa encantada, atrapada entre dos mundos, buscando a sus hijos. Los aventureros audaces han intentado desvelar el enigma, pero pocos han regresado ilesos. El río de los lamentos. Un río caudaloso corta a través de la densa selva. En la medianoche, el aire se siente espeso y lleno de misterio. La Llorona se refleja en la superficie del río mientras camina por las aguas turbulentas. Su largo vestido blanco ondea en la brisa nocturna y su llanto resuena en las profundidades del bosque. Aquí, en medio de la naturaleza salvaje, su lamento se funde con los aullidos de los animales nocturnos. La visión en el espejo. En una casa antigua,
un espejo enmarcado en madera tallada es el centro de atención. Las leyendas cuentan que, al mirar fijamente el espejo en la medianoche, uno puede vislumbrar el rostro angustiado de la Llorona. Su mirada penetra el alma y susurra promesas de redención y tragedia. Los valientes se atreven a mirar, pero pocos pueden soportar el peso de su mirada. La Llorona y el maíz dorado. En los campos de maíz dorado, la Llorona deambula en busca de sus hijos perdidos. Su largo cabello negro se mezcla con las espigas y sus ojos destellan con melancolía. Se dice que su lamento se escucha más fuerte en las noches en que la luna llena ilumina los campos dorados. Los campesinos cuentan historias de encuentros cercanos con esta figura espectral entre las filas de maíz. El jardín de las flores marchitas. En un antiguo jardín de un pueblo colonial, un aroma dulce se mezcla con el aroma de las flores marchitas. Allí, entre las rosas blancas y las violetas mustias, la Llorona pasea con elegancia triste. Su figura blanca resalta entre la vegetación marchita, y el eco de su lamento se desplaza por el jardín, creando un ambiente de desolación y melancolía. La boda interrumpida. Una boda en un pequeño pueblo se convierte en una pesadilla cuando, en medio de los votos matrimoniales, el sonido del llanto desgarrador de la Llorona llena el aire. Los invitados se estremecen mientras ven a la figura vestida de blanco en la entrada de la iglesia. La novia y el novio huyen, dejando atrás un altar adornado y el eco de las lágrimas eternas. El secreto de la cascada. En lo profundo de la selva, una cascada cae en una piscina de aguas cristalinas. Los lugareños cuentan que la Llorona se oculta detrás del velo de agua, su figura translúcida apenas visible. Su lamento se mezcla con el rugido de la cascada, creando una sinfonía de tristeza que resuena en los corazones de quienes se aventuran a acercarse. Los pescadores en el lago. En las aguas tranquilas de un lago sereno, un grupo de pescadores se adentra en sus barcas en busca de su sustento. Pero a medida que la noche cae y la luna se alza en el cielo, comienzan a escuchar el lamento de la Llorona que emerge de las aguas. El pánico se apodera de ellos mientras sus embarcaciones tiemblan en medio del lago oscuro. La noche de las estrellas fugaces. En una noche de estrellas fugaces, la Llorona se alza en un campo abierto, su vestido blanco resplandeciendo bajo la lluvia de estrellas. Su lamento se eleva hacia el cielo estrellado, y se dice que las estrellas fugaces son las lágrimas de sus ojos mientras busca a sus hijos en la vastedad del universo. La Llorona en México. En México, la leyenda de la Llorona se considera una de las más antiguas y profundamente arraigadas en la cultura. Se cuenta que María, una joven de una humilde familia mexicana, se enamoró de Juan, un hombre de clase alta. Después de casarse en secreto, María descubrió que Juan la había engañado con otra mujer. Llena de rabia y tristeza, María ahogó a sus propios hijos en el río, incapaz de soportar la traición. Desde entonces, su espíritu atormentado vaga por los canales de Xochimilco y las calles de la Ciudad de México, buscando a sus hijos y lamentando su trágico destino. La Llorona en Guatemala. En Guatemala, la historia de la Llorona se enmarca en la majestuosidad de la antigua Guatemala. Cuentan que María, la mujer que se convirtió en la Llorona, paseaba con sus hijos por las calles empedradas de la ciudad. Tras descubrir la infidelidad de su esposo, los ahogó en un pozo en una de las iglesias coloniales. Desde entonces, su espíritu se manifiesta en las ruinas de la ciudad, donde su lamento resuena en la noche, acompañando a los ecos del pasado. La Llorona en Colombia. En Colombia, la Llorona se conoce como la Llorona del río Magdalena. La historia cuenta que María, una mujer de la región costera, se enamoró de un pescador y tuvo hijos con él. Pero un día, él la abandonó por otra mujer. María, devastada, ahogó a sus hijos en el río Magdalena.
Desde entonces, su espíritu atormentado vaga por las orillas del río, llorando y buscando a sus hijos en las corrientes. La Llorona en Perú. En Perú, la Llorona se entrelaza con la leyenda de La Sayona. Cuenta la historia de María, una mujer amazónica que se enamoró de un hombre casado. Cuando descubrió que él la traicionaba, ahogó a sus propios hijos en el río Amazonas. Ahora, su espíritu vaga por la selva, a menudo visto cerca de las aguas, lamentando la pérdida de sus hijos y asustando a quienes la encuentran. La Llorona en El Salvador. En El Salvador, la Llorona es conocida por vagar por las playas del Golfo de Fonseca. Se dice que María, una mujer que vivió en la región costera, mató a sus hijos tras la traición de su esposo. Ahora, su espíritu se materializa en las noches de luna llena, buscando a sus hijos en las olas y llenando el aire con sus lamentos desgarradores. La Llorona en México. En México, la presencia de la Llorona se ha informado en diversas regiones, pero es más comúnmente asociada con el centro y sur del país. En la Ciudad de México, se dice que frecuenta los canales de Xochimilco, donde su lamento desgarrador se escucha en las noches tranquilas. También se le atribuyen apariciones en las zonas rurales del estado de Puebla, especialmente cerca de los ríos y arroyos. La Llorona en Guatemala. En Guatemala, la Llorona es más conocida por aparecer en Antigua Guatemala, donde su figura fantasmal se ha visto en las antiguas calles empedradas y en las ruinas de la ciudad colonial. También se cuenta que se manifiesta en el lago de Atitlán y en las profundidades de la selva tropical de Petén, donde su lamento a menudo se mezcla con los sonidos nocturnos de la naturaleza. La Llorona en Colombia. En Colombia, la Llorona, o la Llorona del río Magdalena, ha sido avistada a lo largo del majestuoso río Magdalena. Se cree que su espíritu atormentado vaga por las orillas del río desde su nacimiento en el macizo colombiano hasta su desembocadura en el Caribe. También se dice que aparece en las regiones costeras, como la ciudad de Barranquilla y la región de La Guajira. La Llorona en Perú. En Perú, la Llorona se ha relacionado con la selva amazónica y los ríos que la atraviesan. Su figura se ha visto cerca del río Amazonas y sus afluentes, como el Ucayali y el Marañón. Además, se informa de su presencia en la región de Loreto y las áreas rurales circundantes, donde su lamento se une al misterio de la selva. La Llorona en El Salvador. En El Salvador, la Llorona se relaciona con las playas del Golfo de Fonseca, en lugares como La Unión y Aguachapán. Los pescadores de la zona cuentan historias de su aparición en las noches de luna llena, cuando su figura espectral se alza en las olas. También se ha avistado en algunas zonas rurales cercanas a ríos y lagos del país. La época de la leyenda en México. La versión más antigua de la leyenda de la Llorona en México se remonta a la época colonial, durante la colonización española en el siglo XVI. Se cree que la historia pudo haber sido influenciada por leyendas indígenas preexistentes. Sin embargo, la leyenda se ha transmitido de generación en generación y ha evolucionado a lo largo de los siglos, adaptándose a la cultura y la historia mexicanas. La época de la leyenda en Guatemala. En Guatemala, la leyenda de la Llorona también tiene raíces profundas en la época colonial, cuando los españoles colonizaron la región en el siglo XVI. La historia de la Llorona en Antigua Guatemala se ha transmitido durante siglos, y la ciudad misma, con sus calles empedradas y sus ruinas coloniales, proporciona un escenario perfecto para esta antigua narrativa. La época de la leyenda en Colombia. La versión de la Llorona en Colombia se remonta a los primeros siglos de la colonización española en el siglo XVI. La leyenda ha evolucionado a lo largo del tiempo y se ha entrelazado con la rica tradición oral de las comunidades ribereñas del río Magdalena.
La historia ha sido transmitida a través de generaciones y ha encontrado su lugar en la cultura colombiana. La época de la leyenda en Perú, la leyenda de La Llorona se ha transmitido durante siglos, probablemente desde la época colonial española en el siglo XVI. La versión peruana se ha fusionado con la figura de La Sayona y ha perdurado en la región amazónica y las áreas rurales del país, donde las historias de los ríos y la selva son parte integral de la tradición oral. La época de la leyenda en El Salvador. La leyenda de La Llorona en El Salvador tiene raíces que se remontan al periodo colonial, cuando los españoles establecieron su dominio en la región a partir del siglo XVI. La versión salvadoreña se ha desarrollado a lo largo de los siglos y se ha arraigado en las zonas costeras y las leyendas de las playas del Golfo de Fonseca. En Argentina, la leyenda de La Llorona ha sido transmitida a través de las generaciones y se encuentra arraigada en la tradición oral de la región. Su origen se remonta a la época de la colonización española en el siglo XVI, cuando los conquistadores exploraron y establecieron presencia en la región del río Paraná. Con el tiempo, la historia ha evolucionado y se ha fusionado con otras narrativas locales, convirtiéndose en una parte importante del folclore argentino. La leyenda de La Llorona en México ha estado presente desde la época de la conquista española en el siglo XVI. Los primeros registros escritos de la leyenda datan de esa época, aunque es probable que la historia existiera en forma oral mucho antes. Desde entonces, la narrativa ha evolucionado y se ha adaptado a la cultura mexicana, convirtiéndose en una de las leyendas más icónicas y ampliamente conocidas del país. La versión de La Llorona en Guatemala tiene raíces que se remontan al período colonial español en el siglo XVI, cuando los conquistadores llegaron a la región y establecieron asentamientos. Desde entonces, la leyenda ha sido parte integral de la tradición oral guatemalteca, transmitiéndose de generación en generación y adaptándose a la cultura local a lo largo de los siglos. La leyenda de La Llorona en Colombia también se originó durante la época de la colonización española en el siglo XVI. A lo largo de los años, la narrativa ha evolucionado y se ha entrelazado con la rica herencia cultural de Colombia, siendo parte de las historias que han pasado de padres a hijos en las comunidades a lo largo del río Magdalena y las regiones costeras. A lo largo de este extenso viaje a través de la leyenda de La Llorona, hemos explorado las profundidades de una narrativa que ha dejado una huella indeleble en el folclore y la cultura latinoamericana. Esta leyenda, que se ha transmitido de generación en generación, nos ha llevado a un mundo de emociones intensas, donde el amor y la traición se entrelazan en una trama que ha conmovido a audiencias de todo el continente. Desde su origen en las épocas coloniales de México hasta su expansión por países como Guatemala, Colombia, Perú y El Salvador, La Llorona ha tomado formas únicas y se ha fusionado con las tradiciones locales. A lo largo de las regiones específicas en las que se dice que aparece, este espíritu atormentado ha dejado una impresión duradera, llenando las noches con sus lamentos desgarradores. Esta leyenda no es simplemente una historia de fantasmas, sino un reflejo profundo de las emociones humanas universales. El amor apasionado, la traición devastadora, la pérdida insondable y el deseo eterno de redención. La figura de La Llorona se ha convertido en un símbolo de la maternidad y el sacrificio, así como de la lucha contra los oscuros abismos del arrepentimiento. A medida que explorábamos las múltiples facetas de La Llorona, también descubrimos cómo esta narrativa se ha adaptado a lo largo del tiempo y se ha convertido en un testimonio vívido de las culturas y las tradiciones latinoamericanas. Cada país ha añadido su propio matiz a esta historia, enriqueciéndola con su riqueza cultural y geográfica. En resumen,
La Llorona es mucho más que una leyenda de fantasmas. Es una ventana a la psicología humana, a la forma en que las sociedades transmiten historias y a la manera en que el tiempo y el espacio moldean el folclore. Esta leyenda seguirá cautivando a las futuras generaciones, sirviendo como recordatorio de la profundidad de las emociones humanas y la perdurabilidad del folclore latinoamericano. Gracias, queridos oyentes, por acompañarnos en At Sleep Storytelling hoy. Su apoyo significa mucho para nosotros. Si aún no lo has hecho, por favor, pulsa el botón de suscripción y activa la campana de notificaciones para no perderte nunca una relajante historia para dormir. Estamos agradecidos por su confianza en nosotros para guiarlos hacia una noche de sueño tranquila. Dulces sueños, y que tus sueños estén llenos de maravillas. Hasta la próxima, desde todos nosotros aquí en At Sleep Storytelling. Buenas noches.